posachedwa apa tikupasirani program ya Kulinji imene imachitika pa radio ya Times, ndipo lero lino akambirana nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno, makamaka nkhaniso imene yavuta kwambiri ya UDF ndi DPP. Takhani pompo mumvesere kuti kodi alendo alero ayitana anthu ake ati kuti akambe za nkhani imeneyi. Ndikulandireni nonse kwina konse kumene muli amene mukumvera wireless imene wireless ya Times, komanso amene mutitsatira kudzera pa tsamba lathu la mchezo Times 360 Malawi ndi malo ena onse. Ndikulandireni ndithu program imeneyi, program ya Kulinji imene timakhala tikukambirana nkhani zikuluzikulu, nkhani zimene nzokhudza dziko. Leronso ndithu nkhani ilipo imene tifuna ndithu tikambirane bwinobwino, tikambirane moona mtima. Ine ndi Fungai Vincent Mutsinze, komanso ndili ndi munthu wankulu kwambiri, Nkhwenda Viwi. Ine sindili ngati Brian iro amene amalira kuitsa dzina. Ndayilondola malilondola. Timachula choncho kuti Nkhwenda Viwi. Tubwana zamphamvu kwambiri. Ndithu. Ndakulandirani koma. Ndathokoza. Ndikhulupirira kuti kuli bwino komwachoka. Kumene tachoka kwa chabwino ndithu. Chabwino. Tiyesanso kuti inunso kumene kwa chabwino. Kwa chabwino. Zimatawa. Ndithu nkhani imene tifuna tikambirane lero, ndifake ndakamba kuti ndiyofunika kuyikambirana moona mtima kwambiri, chifukwa pena pake imadzaoneka ngati ili motive, koma ndi nkhani yoti kuti ioneka ngati kuti tidakali nayo. Ineyo wanda ndinkaganiza ngati nkhani imene itayedzeka takwirira kunkhadze, koma ioneka ngati kuti ikuchita resurface. Ndi nkhani yoti tikhozona tisidayambe lero, idayamba mwina mchaka cha 2019 pamene pamasachitika ndithu anthu angapo kuchoka ndithu DPP kubwera ku UTM chani kumabwera ndithu mawu achina alamu mwakulapo mani. So sinkhani ya lero liyayi, nkhani yokhudzana ndi kuimanso kwa Mutharika. Ikuoneka ngati kuti ndi nkhani yakalekale kuchokera 2018 kumakafika mpaka na lero lino, ikuoneka ngati kuti ikukambidwabe, andi pakati pa kumadzakhala ndithu tinkhani timphekesera, timangoenda mwamphekesera chabe. Ayi ku parliament afuna kaike age limit, afuna tike malire oti kuti president adzilekeza pati. Tinangoyika poyambira sitidayike pa mapeto. Kodi zimene zizoyenda bwanji mpaka nkhani ija inaoneka kuti yafika poti parliament ija atseka kumati mwina yatha imene itakwirira kunkhadze. Kenako khazini taimvanso nkhani ija ndolemekezeka tsono Arupere Muluzi amene ndi president wa chipani cha UDF. Aukambanso chimodzimodzi kuti yaya Mutharika tatuani pansi zinthuzi, tasirani leadership kwa the younger generation ku DPP kwa endetsenso chinthuchi. Nkhani imene, what do you make of it, bwana Msisa? Mwina pokuti ikubwera atalankhulapo Arupere Muluzi, ndiye mwina ndiyambe ndi pamene popo. Kuona kwa ine anthu ali ndi ufulu onena maganizo awo. So mwina zimene amalankhula Arupere Muluziwo ndiye kuti ndi maganizo awo, zicha pa Chingereza amati opinion. Ndiye kuti amayankhula opinion yawo. So ineyo sindingabwere pano mwina kumana kuti inde zimene zikutanthauza chani because he's entitled to his own opinion. So zomani nazo ndi opinion yawo. Komano mwina nkhani yono ndiyo kuti kodi tidayika malire ya munthu okuti munthu wakuti sangakhale udindo wakuti. Ngati muone imene tidapangira malamulo athu tidanena kuti munthu amene sandafike zaka 35 ndiye kuti sangaime nawo pa mpando wa president. So ndiye kuti nayika minimum age. Kuti ukuyenera kukhala kuti zaka zako zili mwina 35 izo kapena kupyola. Kwinaku sitinayike kuti kodi ukuyenera kukhala kuti zaka zako zinalekera pati kuti usakhale so ndi mpata ufuna kukhala president. Na mukayang'ana nkhani mbali ziwirizi, ndiyo kuti kunena kuti munthu ndi wamkulu ndiye kuti anthu ena kuona zaka za munthu
you know ndekuti anthu osakuyankhula ndekuti opinion yawo Yes. right Yes. so sitinganene kuti kodi opinion yakuti anthu masiyana ma opinion. That's why atalankhula mmene ayankhulira atupere muluzimo taonapo ndithu anamalomba akuperekapo comment yawo komano mwina comment imene inakhala ngatinso dzulo ya usaso mapiri pachigwa I think inali comment ya Suleiman imene now if you ask for my opinion Yes. over his sentiments ndikuona ngati he went overboard because anayamba kupanga ataki anthu Yeah. because ukhoza kunena munthu maganizo ako mosanyoza munthu Yes, very true. mosamuonesa ngati kuti munthuyo walakwitsa chinthu you know ukhoza kunena kuti ine ndikuona ngati kuti afunga ijo zimene mwavalayo amwina si mtundu wabwino Yeah. you know osachita kunyoza kuti chijuzi chekuti you know Yes, so yes. we can differ in opinion Yes. posachita kunyozesana kunyazisana so anthu ali ndi entitlement Yeah. to their opinion utakunena maganizo ako malingana ndi mmene iweyo ukuzionera zinthu ndi mmene ukuganiza kuti ukuzitanthauzira zinthuzo pamene popo palibe kulakwisa kwina kulikonse. That's why ukhozaso kumunena munthu wina wake amene sanakwane olwango kwana mwina zaka 35 kumene uthamuza ati aise iweyo ndikuona ngati udakalibe wang'ono kuti ulamulire dziko linoli ngatinso mmene makhala ngati kuti mavutiranso nkhani ya ulemekezeka atupere muluzi yomwe. Yes, nthawi inake mpaka anthu ankanena kuti khanga takukira zaka mpaka adachita no birthday ya 35 kuti ndakwanitsa birthday. Yes, pena pake mpaka ankaena kuti atuluse kalata za umboni zoonesa. Yes. And I remember even former president ankana kuti munthu kholo maziwa azaka za mwana wako. Yes. So ineyo ndikuziwa kuti atupere muluzi zaka zawo zinakwana. Yeah. My point is titha kumapanga ma discussions amene ajawa koma tene tiyankhulane molemekezana poziwa kuti pamene ukupereka maganizo ako sikuti ndiye kuti unyadzitse kapena uyankhule muwapweteka ena ngati mene anachita Sulemani. Ineyo pano pasindingachite manyazi kunena kuti Sulemani sadayankhule bwino chifana kupanga ataki even bambo awo atupere yeti bambo awo atuperewo sadalankhule. Yeah. Adalankhula nala atuperewo so iwo concentration yawo ikanatha kungoyimira pa atuperepo kususana nawo kuti atupere maganizo anu ife tutsusana nacho which is allowed and must be promoted. Yeah. Timaina tizikandi engagement. So to come back tunkhani medu kambirana panopa for me mukandifusa maganizo anga zimene ayankhula atupere muluzi ndi maganizo awo ali ndi ufulu olankhula zimene zozo kaya anthu akugwirizana nawo kapena ayi ndi maufulu amene tidasankha ngati dziko kuti we can differ kuti ena aziona ngati iya isicha blue ena azidi ayikhala ngati ncha sky blue masiku ano kudabwera makala zena ati takwezi ife siti mkazi wati kunja kuno kuli matakwezi achinapo green kuti ndeziti zimene. So we can talk about those issues bwino fungai mosamva kuti I am being attacked here but people differ on my opinions. Yes. Ai zamphamvu ndikhulupirira kuti pamene ponso ndithu mwayima pabwino kwambiri tikhonza kulandira alendo athu amene tili nawonso ndithu amenewa ndi Gift Sambo komanso George Chaima amene ndi akatswiri amene amalankhulapo ndithu pa nkhani zokhudzana ndi ulamuliro wabwino komanso ndale. Ndikulandireni Chaima komanso Sambo. Nonso timadzuka bwanji mwenendo. Ayi fe tadzuka ndithu. Ndiyambe ndino Chaima kuti kodi nkhani tinkaganiza ngati kuti tayika kunkhadze pamene parliament ija imatsekera timati basi I think nkhani yatha bill ija sidapiteko imene anthu ankangofalitsa kuti ipita. Nkhani ikuoneka ngati kuti ikupitirirabe. Ndi chani makamaka anthu mantha ndi amuthalika kapena chani? Ayi nkhani ikuoneka kuti sidakwiziridwe anthu akuyankhula ndithu mmene tazionera dzulo kapena titi masiku apitawa ndimene analankhulako right honorable atupere muluzi zokhudzana ndi nkhani ya kukula kwa Professor Samutharika komanso ndi chidwi chawo kupikisana nawo pa mpando kuti iye yakula atule pansi udindo. Ine ndimaona kuti kumalawi kuno kuli ufulu olankhula ndiye democracy imene tili nayo mdziko muno. Munthu akamalankhula amangofuna kuti ena omumvera
adziwe za maganizo awo. Ndipo kawiri sikuti maganizo onse amene munthu amalankhula amakhala ovomerezeka ndiye naye, koma chifukwa chakuti ufuluwo ulipo ndiye zinthu zimangokhala mmene zilili mdemocracy. Koma mwina tikati tiyankhule chilungamo, Profesa Arthur Mutharika ndi munthu wamkulu ndithu, ndipo tikhozonena kuti tikuyenera kulemekeza ngati munthu wamkulu mdziko lino la Malawi. Koma tikafika pa nkhani ngati yopikisana nawo pa mpando wa president kapena kuchita nawo ndale mdziko, palibe amene akhoza kuwaletsa chifukwa ndi ufulu wawonso nawonso constitution mdziko muno imavomereza, malamulo a dziko lino amavomereza kuti akhoza kutero. Ndiye mwina munthu wina kuti achite kwakakamiza kuti ayitulani pasi chifukwa chakuti makula ndikuti so tikuphwanya malamulo a dziko lino chifukwa mu constitution lamulo limenelo palibepo. Mwina tikatengeranso mbali ina mmene analankhulira yo atupere, tikati titengere kapena pa mbali ya ndale, tikhoza kunena kuti ngati amalankhula pa zifukwa za ndale tikhoza sapo kunena kuti analowerera kuchipinda kwa nyumba ya eni yake, chifukwa ndale zimenezozo akanafuna mwina bweza kulankhula ndi anthu ankati machipani cha DPP ngati muja zinalire mbuyo muja ndi eni ake mkati muja apange chiganizo kutsutsana nazo kapena kuvomerezana nazo. Niyo ndi mmene tikhoza kunenera, koma tikati titengere pa maganizo awo tikhoza kunena kuti atupereso nawo ali ndi ufulu olankhula ngati munthu, ndipo tikhoza kuwatenga maganizo amene alankhula iwowo osakhala ngati maganizo a chipani cha UDF, koma maganizo ayiwowo ngati atupere Muluzi. Ndiye tikanena za kuti koda kwaopa zosaletsa zosakana Malawi muno mmene akulankhulira Malawi mmene mwadziwira ino khale ine mwina simukhoza kuvomerezana nani. Anthu ambiri panopo akhala kukamba za olemekezeka Profesa Mutharika kuti iye ayibolanso mwina Mutharika aja ndi boma lawo zinali bwino. Ndiye nkhani ngati imene yoyo mwina mkhoza kuona kuti mwina malankhulidwe atupere Muluzi akhoza sokhala ngati kuti mwina akutumikiranso kampu ina ya anthu andale. Ndiye tikanena kuti kuopa Mutharika ndi munthu oti ngoopeka ndithu, ndikukhulupirira kuti titalankhula ngati zimenezozo sitinganene kuti tikuonjezera kapena tikutenga mbali, koma kuti tikulankhula chilungamo. Mwina ndipite kwa Sambo, pali mgwirizano wina uliwonse pakati pa utsogoleri ndi usinkhu? Mukumvekera pasi kwambiri, pasi kwa basi. Can you raise your voice? Apa mukundimva bwinobwino? Can you come again? Apa mukundimva bwinobwino? Yeah, at least, yeah. Chabwino ndimakamba kuti pali mgwirizano wina uliwonse pakati pa utsogoleri ndi usinkhu kuti uyu msinkhu bola msinkhu iya itaonjeza, pali mgwirizano wina uliwonse? Mgwirizano pakati pa utsogoleri ndi msinkhu age ndi yes. Ziko kwambiri atsogoleri. Ndiyambe kuna kuti tiyambire ku malamulo a ziko lino, ndona kuti samapanga makamaka anthu okulirapo kupanga nawo participate pa zisankho amayambira maybe age, pali age inake sungakhale president wa ziko lino, koma kuyambira amene pomvera sochisogoji constitution is silent imalola anthu ndithu kukhala ndi mwayi wopanga participate mu zisankho zimene zizi, which means makandidate otse amene apanga express interest kuti ayimirire pakali panopa amene titaonawa palibe amene constitution kapena malamulo entha ziko lino kumpanga ba. Komano tikabwera ku nature of politics, age ndi utsogoleri ndithu pali ndithu mgwirizano wina wake ona kuti pali age inake munthu wina okhala mtsogoleri chifukwa umakhala kuti you are not mature enough, so ngati wapanga ziganizo ndithu zotchagwa bwinobwino. Ndiye even kundale ndithu nkhani ya age ilipo ndithu age inake makhala kuti wesu unafike ndiwe nyamata yudakali mwana sungakhale mundale sunafike kuti ungapange ziganizo zotchakuka. Ndiyeso kumapetokoso kuliso malevo ena nakuti mene wafikira munthu uyu honestly speaking sangakhale president, chifukwa tisaiwale paziko lapasi chilichonse chimapanga diminish chimatha, kaya ugula galimoto kaya mtengo whatsoever
imafika nthana kuti koma mtengo mabazi paso kwambiri pano pakuoneka kuti sono ukuoneka ndimene aliyese process imene munthu amakhalirapo ndiye kundalenso ndi chimozimozi pa usogoleri imafika ejina kuti munthu sungapange ma decision imene ukanapangira uli kale. For example tikatenga mbiri ya dziko ino president wakale Kamuzu Banda inafikapo nthawi ina kuti ziganizo zimaoneka kuti ziganizo chiya kumpangira panali anthu ena akuona kuti ana surrounded by anthu ake timati translate anthu ena kuti more powerful one apanga ziganizo instead of president chifukwa ina inthana kuti solo munthu akapitana kuti wapanga zinthu he has achieved a lot wagwira ntchito tamandika suno zaka sunazo zapita kutali nde pali ndithu connection yona kuti we need to be cautious mundali tisamakhala blind ngoti ayi bola constitution ina zakuti kuna kuti anthu ataku yimiria therefore ali saving zaka 112 munthu atakhali pa president then we are not being realistic. We are not being realistic. Izikhapo ndithu phase ina ikona kuti kuchipaniko kumaziwa kuti ayi apapa tisamvutise munthu tisampange burden munthu timpase chance yona yeso apange celebrate life yake imene wakhalira achievements yake bwino usati munthu kunkakamiza mpaka zaka zipita mpaka zifika 100 something munthu choti it shows kuti chipanicho pena pake sizili bwino. So tikapita constitution ikiliye alisatha kuimira even zaka utafika mwakuti utakuimira bwino koma ndona kuti reality on the ground kodi imene ndali za democracy ilili kumakhala pressures ma demonstrations zipani parliament zambiri zokamba zambiri ndizochitika kodi munthu wa age ina yake kumalo wa kuma 100 atakupanga kopa ndi pressure ngati meneyo the answer definitely sizingateke. So in reality TNS ndiyo kuti age ndi leadership political leadership zimaindrana ndithu pali maegeze ena yake kuti msunga khale sogoleri chifukwa ndiyo mwana wang'ono you want to make mature decisions kumapita so kuntunda ko imafika nthana kuti apapa munthu sunga atipange so ma decisions fana kuti naweso wena ndithu ukhale malodeka uzipuma bwino anthu azikatenga uphungu kwa iwe osati kukhala the driving seat imene makhala pressure ya ndale za democracy ndikambe choncho kaipa kali pano. Chabwino mwalankhula ndithu momveka bwino kwambiri nkumafunsana kuti ndizotheka nkhani ngati imeneyo khudzana ndi age limit kuyikambirana ndithu objectively with a sober mind ndizotheka kuyikambirana nkhani imeneyi ngati kuli kothekadi ndepanopa mwina chovuta nchani tinene kuti bad timing anthu akulankhula mwina zolondola koma sakulankhula pa anthu olondola kapena sakulankhula mu nthawi yolondola chovuta nchani nzotheka kukhala ndithu ndi healthy discussion pa nkhani ngati imeneyi mpaka nankudzayimaliza bwinobwino mwina ndiyambe ndino achayima. Nkhani ina iliyonse mdziko yokhudza anthu ikoza kukambidwa ndithu mitima ili pansi osakhalanso mokwiya kapena monyoza ena kapena kutukwana ena ngati chinthucho chili choona ndi cholondola palibe chinthu choopsa palibe chinthu chochititsa mantha kuti anthu akhoza kukhala pasi ndi kuyikambirana. Apa tikuyamba nkhani ya utsogoleri pandale komanso tikuyamba nkhani ya malamulo a dziko. Malamulo a dziko ndi amene amayeneranso kutsatidwa kwambiri pa nkhani pa mwina anthu kukambakamba zinthu. Inde ndizoona kuti Professor Arthur Mutharika ndi munthu wamkulu mmene nanena koyamba kuja koma kukula kwawo iwowo ngati akuonetsa chidwi kufuna kupikisana nawo pandale ndiye kuti malamulo akualola komanso iwowo akutsatira chimene lamulo likuchita. Chimene ndikukhulupirira ine nchakuti amene akhozopanga ziganizo zabwino kufuna kulepheretsa Mutharika kuyima nawo pandale munthu woyambirira akhozokhala iwowo Mutharika chifukwa nawonso akudziwa kuti iyayi monga ine munthu kuthekera kwanga kumene ndili nako ndi msinkhu wanga ndi zaka zanga kukuthera apa chifukwa munthu sungadzikakamize kupanga chinthu chimene ukuona kuti sungachikwanitse kuchichita koma ngati ayeni ake akudzimva kuti ali ndi mphamvu akhoza kupanga zimenezi lamuloso likuwavomereza kuti apange zimenezi ine sindikuona cholakwika. Koma mkati mwa chipani muja muliso atsogoleri amene amagwira ntchito ndi Mutharika ngati atsogoleri aja akuona kuti mtsogoleri wathuyu pamene wafika apa bwina zinthu zina zikumuvuta akhoza kumufikira bwinobwino mwaulemu komanso modzichepetsa ndi kumuunikira chifukwa tisamayo aliyenso kuti pachichewa pali mawu amanena kuti munthu akamakula
nzeru zake zimabwereranso kuchibwana. Ndiye ngati atsogolera mchipani muja komanso anthu anchipani chija cha DPP ataona kuti atateto apa mwina zikuoneka ngati kuti thanzi zikuvuta kapena mphamvu zikuchepa kapena ziganizo zikuvuta, bwanji mwina musaime nawo pa udindo umenewo. Maule osakhala mwina monyoza nezi nkachitira pakati paje chifukwa mwina mkaonetsetsa mbuyo muja anthu amalankhula kuchipani konkuja koma malankhulidwe ake amakhalanso monyoza. Koyambirira kuda mmodzi wa ife analankhula kunena kuti mwina zinthu zikamala kuita kapena zikamakhala ngati kuti anthu afuna kuyankhula maganizo awo aziyankhula mtima uli pansi with sober mind ngati mmene mukunenera. Ndizotheka koma osafika pochita kunyoza munthu wina chifukwa chakuti mufuna achoke pa mpando uja, kutekonso makhala kuti mukumphwanyira munthu maufulu ake. Ndiye nkhani iyi ndikukhulupirira kuti Mutharika ayeni ake atayikapo nzeru, atakhala kuti alingalira mozama ndikumva mwina chimene anthu akupempha. Ndikukhulupirira kuti Mutharika si munthu uja woti ali stable ni yaye. Mutharika ni munthu ozindikira bwino kwambiri, munthu wophunzira bwino kwambiri, wolemekezanso malamulo kwambiri. Komanso mmene naonera Mutharika ndi munthu okonda dziko ndi okonda anthu. Ndiye ataona kuti chimene akulankhula anthucho ndi chinthu chonena kuti wakhoza kuchilemekeza. Sindikhulupirira kuti wangakamire pa mpando. Ali ndi ndalama atu munthu uja ndolemera. Palibe chimene amafuna kuti akakhale pa mpando wa president apart from mwina kuafuna kuatumbikira Amalawi. Ndiye ndikhulupirira kuti Amalawiwo ndi anthuwo anchipani muja atate alankhule nawo Mutharika akhoza kumvetsera. Koma kuti kwambiri zichokere muzipani zotsutsana nawo kuti tulani pansi chifukwa chakuti iwowo ali mbachina yotsutsa, ndiye tikhoza kunena kuti liwu limeneli akulankhula chifukwa choti akuopa Mutharikawo popeza anthu mdziko muno Mutharikawo adakakondabe pandale. Chabwino asambo mwina tikabweranso mudziganizira mozama kwambiri funso ili kuti kodi is it politically prudent panopa nthawi ya crucial ngati inoyi imene ikuoneka kuti anthu akukatenga ndithu ma nomination papers Mutharika nkupezeka kuti sali mudziko muno, mmene anthu ena akumakambirana nkhani zokhudzana ndi umoyo wawo. Ukapitanso ku DPP ukakomana zona ti apita ndithu ukagwira ntchito zina zokhudzana ndi ndale moyang'aniranso mchisankho chimene chikubwerachi, koma nthawi iyi ndi imene anthu amayenera kuyembekeza zona ti mtsogoleri apita yekha nakatenga ndithu mapepala chanchani. So is it politically prudent kwa Mutharika kuti akhoza kukhala absent mu nthawi yofunikira ngati imene iyi? Funso limenelo mubaliganizira ndithu mozama, koma padakali panopa tilankhule ndi atolankhani athu amene ali ndi anthu pa ground amene wandithu ndi Gresham Gama kumulanje komanso Bernard Muhone kumzuzu. Ndiyambe ndi Gresham, waswera bwanji? Wadzuka bwanji makama? Ukadzuka tunsanga nthawi nayi koma iwe. Wadzuka bwanji Gresham? Ndadzuka ka inu ku Blantyre ya kuli bwanji? Ine ndadzuka ku Blantyre yanso ndithu kuli bwino. Chabwino. Anthu akuti bwanji? Kuno ndine munthu mmodzi makamaka pamene pa stage ya Nkhonya. Mwina akhala kumvetsera program ndi chambira mwina tangutiuza dzina komanso mwe mdogera. Analanga ndine Nicholas Palapate, ndimachokera mdera mwino la Nkhonya. Chabwino makhala mukusalira program imene tiupanga lero pa Times kulinji makamaka. Mwina ndemanga yanu ndiyotani mbali ya kuti mwina zimene yankhula amene mtsogoleri wa chipani cha UDF? Ndemanga yanga ndiyo kuti wina aliyense ndi ufulu onatha kuyimirira, komanso katikati mwa ufulumo paliso zoyenereseka ndi zolesa kuti kutha kulekeza apa uyambire apa. Azomwe yankhula tiuperezo wa ineyo zini nzeru pena sotokhala ndi mazibe nzeru ndi pandale eyero. Chabwino mwina mukhalima wina lutomali mawanga ndoti apita aodi umbali ya leadership akula pa leadership wena kuti wadali fresh maganizo uganiza bwino uthawa kachiganizo so pafika apita Mutharika apa zikaza zaita kupangiridwa ndi wanthu ena chifukwa wajakula pamene mkulu mtero zimabwerapo mwana suganso ngati munthu wankulu ndiye akadasiya alinyamata chipaniko ayimbire ngati president ati wawayi
Fongai. Yes, Gracia. Yeah, ndinalilu ndiya moza miyo mwina maganizo nda amene wanditu. Ndithokoze kwambiri ndikufunire zabwino zonse kumulanje kwa Gracia. Ziko kwambiri. Zimatha chabwino amene ndithu ndi maganizo a modzi mwa anthu amene ali kumulanje ndithu akunena zona kuti ayi padakali panopa koma mwina muthalika akula nthawi ina ma decision ena ndi ena amatokhala ovuta kupanga musinkhu ngati umenewo. Komabe mbali inayonso akunena zona kuti atupere muluzi kulankhulapo ndi ufulu wawo ndithu. Bernard wadzuka bwanji kumzuzu kumsumba wa mzuzu? Fungaye kuno kumsumba wa mzuzu kuli bwino. Dziro ndimamva kuti kunali mvula kumeneko lero kuli bwa? Ayi lero ndithu kwa chabwino. Chabwino. Mitambo kulibe kuli bwino ndithu dzuwa likuwala. Chabwino. Paja ndi June ndeka mphepo wezi za umenya. Yes. Yeah. Akuti bwanji anthu kumeneko? Chabwino ndili ndi choyamba ndikutseni ndi Mawson. Nakhala mzolozolo. Chabwino sure. Nkhani imene pamamvera program yonse nakupeza ndikumvera. Yeah, of course mwina chimene tinene kuti Malawi tonse tili nacho ndi nkhawa ndionena kuti zikhozadi kuchitika kati nene kuti ndi mwayi kapena ndi tsoka zikhozadi kuchitika kuti akulaza APM wawina chisankho ndikuti azapezeka kuti adzakhala president wa ife tonse komano pa age imene ali tizanena kuti tili ndi president otani ku Malawi ndiye chimene tifuna tizichiyang'ana ndi chimenecho chomongana kambapo kalesena kuchikambirana mwasoba chifukwa atati wawina sadzakhala president wa DPP ataudzakhala president wa ife tonse komano looking at his advanced age ndi zimene tinganene kuti azimalawi country ndi kumene tikufuna tipite kutsogoloko. Do we need a type of a president amene ali ndi zaka zochuluka choncho kumanena kuti zikoli tipita nalo kutsogolo kapena tikulera nalo ndiye ineyo inaniso ndivimba nawo nyimbo omweyo imene anenayo izona munthu ukakula ulemu wacho umene timampasa munthu wa ku Malawi akakula sikumugwiritsa ntchito kuti tisiye kuti ndi ufulu wake inde ndi ufulu ali nawo khoza kuyima ndi ufulu koma pa ulemu sitimamulola munthu woti wakula kumamugwiritsa ntchito zimene anyamata alipo munthu wakulu mutampeza kuti ali ndi ana ali ndi atsikana pa nyumba koma bambo ndithu mumpeza ali kukichina kuphika waponderera sima mukhoza kudabwa kuti kodi inde ndi ufulu wake mwina wafuna koma anthu sangachione kuti ndi chibzanzeru zimenecho ndiye ine ndikuona songa Malawi kuna ulemu umene ndingapase ngati ali pa age imene wafika apo ndolola kuti apume azipereka ulangizi ku dziko la Malawi umene kufunikira kuti anthu amene akubwera mbuyomo azitenga nzeru kwa iwo kuti dziko lilipite kusogolo osati kunena kuti munthu oti wafika poti anagwira ntchito yake wamaliza dziko lilipita abe sokuti anthu ena kulibe amene akhoza kugwiratso ntchito koma ndizongofunika kuti alole kuti olali ndi nzeru iwo akumvabe kuti ali ndi nzeru ndi zimene zinachitika ku America. Joe Biden anthu akuchipani kwake anaonanso kunena kuti mkuluyu ndi pamene wafikapo mwina zikanatheka akanatha kuyimanso ndi kuwina koma you could see kuti age yake ma mistake amaoneka pafupi kwa anali active anali munthu wamkulu amene wathuyu amene tikumutsulayi mwina atha kumaoneka ngati zibwino bwino kwacho tisaonekera kuvulu pa miyezi itatu mwina amaonekerapo kamodzi atachaliraso bwino bwino koma kuti ayambe kupanga campaign ya serious kuti timusire ayambe kuendesa dziko. That's when you would see my weaknesses ni ma flaws na kuti kani munthu ukula kuja kuonekera. In short atopesa sana kwise in short sana la kwise mwine zikungonera ngata la kwise kwa choti ndo andale akwankhula pa msonkhano wa ndale koma ndi nene lapo ena kuna kuti discussion ni mafunika ikhale ya soba tigambirane mabwino sobale so zangovuta kuti tikukambirana discussion ni chisango chilipo koma nkani yake ndonena kuti isana lako the management nati kukhalira kungoti nthawi mina timing koma discussion hiyo itsehatha kuti khuza tonse Malawi ndipo zizati khuzabe kutsogolo kufa uyu atatizachitika kaya ndimene ninafotokoza kuti kaya ni mwayi kaya ndi tsoga wa wina adzakhala president watonse ndeti zanene kuti kodi chiyo ayipe maibe kuthekera
of course tindokhulupira kuti mongana nena kuti akufuna akakhale president kuti apeze china chake kuchekera kona kuti angofuna kuti zeru oloti akhala nazo kumatenga zeru zandikuwapasana kuti anaika zinthu zimayenda zonse tokuonekerabe kuti kuseri kwa mwanayo kuli wamkulu amene akumulangiza amene ali wanzeru sizikutengera kuti iwepo ndi wamkulu kapange chinthu chowekha hayi koma zeru zakozo zipereke kwa anyamata agwire ntchito ngabe timalize ndi wachinyamata dzinakonda ndi ntchini ndona kuti analabisa chifukwa nkhani sikhala munthu la koma polisi yake ndimagwira ntchito ndatupere analabisa awasiya tata ayimire ndithu mwina mukuonamo chani mwatati noyo inewo sikuti ndona muka potential zenchani koma nkhana ikulu ndiyoti ngata adadi ali ndi upangi ali ndi mapolisi zabwino ayimire kuno chabwino zalibenso zaija sikwambiri hayi fungayi ndimene ndachezanda anthu awiri amene atishabondera pa nkhani imeneyi maganizo osiyana ndithu komabe poti ndi maganizo awo kwambiri ya naonga chomene dada muhoni taonga chabwino wanda zioneka tungati maposition achinacha imawa sambo wa kutsogolo kurakhala so Rwanda 3 tito kuoneka mapolitical analyst kunjako yes ndimafuna ndipange comment kuti anthu metanenera kuyambirira andinenda pamene popo kuti anthu tili ndi ufulu ndithu oyikirapo mulomo pa nkhani ngati mene anayankhulira mwina achimwene amayankhula kunzuzo aja kuti pamakhala sometimes nkhani imatha kukhala yapachiweniweni komano nkhani imene japena patsogolo imazatha mwina kukhuza anthu ambiri so anthu atha kumayankhulapo pa nkhani zimenezozo however tizithaso kuonaso kuti tikalankhula zimenezozo winanso anazakambapo mwinanso mprogramu yomweyi kuti mukhoza kuona kuti apart from mwina zakazo komano pali malamulo amene anthu tukamba za kuti wakuti ngwankulu zinaninaso inu ndine afungayi momuno kuti remember even achinyamata ena akhalali ndi vuto kuti chifukwa chani munayika pa 35 mukunena kuti munthu ovota akhoza kuvota ali ndi zaka 18 komano kuti ukhale pa udindo wa president mukayika pa 35 chifukwa chani timalakwa chani exactly so it's a discussion imene tizikambirana ngati dziko kuti kodi why 35 kumapeto kusiti naike age limit why do we want to start putting age limit today why mende manena amuja kuti sometimes it's just an issue of timing nkani kuzokhala yabwino koma kuti muziyamba kuyankhulisana zonyanyalisana sima ikupya panopa sigwira awafuna tinyanyale kuti saje nawo sima mulangizeni mwana atadya kale sima tikavota tithaudzamba mwina kuyikambirananso koma osati padakali pano padakali panopa ndithu olomutafuna kuti nonse muli soba ndithu mwagwirana manja mapemphera ena abaziona kampeni kuphasa kuti ano awawa maka amene akukhulupirira chifukwa chokuti nkhani idayamba pa nthawi fungayi anthu ena amakhulupirira kuti the only person amene mwina who can challenge the incumbent bwino mwina ndamuthalika kwambiri zifukwa zawo pamene pala anthu ena amanena kuti yayi pali anthu ena amene akufuna kuwagwirisa ntchito amuthalika kuti adzakhale kuti akudyerera ndiyo mwina amene anthu akamamvira misonkhano zimayankhulidwira anthu ndamazatengano mantha amene pati achinayang'ana nine sono kuyankhula kumene kodi you understand so sometimes nanunso amene mukufuna kuti zinthu zanu ziyende bwino muzikhalaso nanunso osamalisa kuti muziyapasa anthu chilimbikiso than kuti muziyapasa mantha so kuti pipi kokoso aziyankhulaso moziwa kuti anthu mwina already ali ndi nkhawa zina ndiye tikamalankhula tisapase we should not justify nkhawa zawo zija kuti I think idi kula anthu ena izi zimene zifuna kuchitika but when all is said and done mmene tikunenera palibe chowalesa muthalikawo unless iwo atapanga chiganizo pachokha ndi apabanja pawo kuti yayi sindipanga izi chifukwa cha zakuti kapena tipanga izi chifukwa cha zakuti koma malamulo sakwaletsa koma achinyamata ali nkuthekera kuti akhoza kutsogolera dziko linoli chifukwa nangasa kuti nazona riyayi siyani leadership manja mwa achinyamata akupanga demonstrate kuti ali nkuthekera kuti atasiyidwa chinthucho akhonzadi kuchiyendetsa bwinobwino nkukafika kuyenerera
ine nimaona kuti achinyamata ndiothekera akapasidwa mpata alipo ena amazazungulira pang'ono mutu ndi ndalama wapasa ndalama kuti khapana anzanu alipo tenaja koma akazindikira mphamvu imene achinyamata ali nawo chifukwa chake akuluakulu amagwisa ntchito amasowa kuti ndi mphamvu so normally mphamvu zija amaziyuza molakwika kana kha kuti achinyamata ndi asoba bwinobwino kuzindikira kuti andalipo ochuluka mdziko muno that's why timati Malawi ndi dziko la achinyamata atakhala kuti azitolera bwinobwino mukuganiza shapu nkumaziwa kuti no let's not be used for some change ifeyo ndikuthekera tikhoza kusintha dziko lathuli actually tili ndi nthawi yayitali imene tikhoza kukhala kuti ifa ziganizo zina zimene amapanga anthu akuluakuluzi amaziwa kuti iwo sizakhuza kwenikweni zatikhuza ife achinyamata bweza achinyamata kumakhala ndi chidwi kwambiri ndi dziko la Malawi kuposa mtundu wina uliwonse kapena tine kuti demographic iliyonse ya Malawi chifukwa iwo ndi amene adakalipo kwa nthawi yayitali kuposa mwina funga iwe ndine ndikuona imvi mutu mwakomo inenso ndinazo panopa ife pango pano tugonja ndithu achinyamata ake sife izinza kuntundu koma zimathangochitika imvi ake sife alipo ang'ono kwambiri akhala kuti azikhala very concerned with some of the decisions zimene timapanga ngati ziko because they're going to suffer kwa nthawi yayitali ngati tupanga ziganizo zolakwika nkhalamba ngati iwe ndine pano koma ndikuona ti palaina papa pabwerano Blessings Tambala timaliziretu ndi atola nkhani athu kuti tipitirize nkhani bwinobwino Blessings wadzuka bwanji ku Machinga ife kuno tadzuka bwino siri kudziwa nzathu kumene kuti mwadzuka bwanji kuno kunso chimodzimodzi chabwino ndikukhulupirira kuti mwamwayi wake mlandu uti weruzira pamunda tsopano kumene kudalankhulidwa zimenezo ndi chakumeneko anthu akuti bwanji ndi nkhani imeneyi chabwino apandi ndi anthu awiri amene tikhaitucheza nawo kumva maganizo awo pa nkhani imeneyi mwina choyambirira tikudziweni dzina lanu ine ndi Joseph Weradi chabwino nkhani imene ili pano imene adalankhula Tupele Muluzi kuno kumachinga makamaka kuntaja adalankhulapo nkhani yokhudza kuti Mutharika aziro dindo atsogoleri achichepere akula kodi Muluziwa adalakwisa kunena zimene iwo watu alakwisa kwambiri chifukwa kuti akuti iwo Mutharika akula iwo ndi achinyamata iwo anyamata pa ground angakwanise apanga chani iwo achinyamata ngati iwo achaona kuti akuoneka kuti ngosakhazikika pamapanga izi apanga izi kusintha achinyamatawo sakuoneka kuti unyamata wawo uli ndi mphamvu uli pati sakuoneka ndiye feyo tikunena kuti amene wawa mfundo yawoyi njokanika njosatheka angoonesa kunena kuti ngosakhazikika akuonesa kunena kuti tazimaliza chabwino tiliso ndi ena pa mwina sikudziweni ine ndinetendai matoka nkhani ili pano mwina inu maganizo anu ngotani Tupele Muluzi adalakwisa apepo da Tupele Muluzi adalakwisa samene akuyankhula choncho chifukwa iwo anyumbali yawo imene akuonesera kuti akuyimira anakapanga za mbali yawo mene kuso kukamba kuso ndi kudzipipiku kuliso anyamata okhaniza ozindikira amene sakutha kuziwa kuti akuda kwauza adadi kuti adadi mokumeka pena ayi komano awo akuonesera kuti mbali makupanga za MCP ndrama zimakudya za MCP ndafuna apange kuti apange part of campaign yopangira MCP komano sakuyenera kupanga chimenezo asiyena adadi apange malinga ndi kuchipani kwawo apange za kuchipani kwawo kwa TPP osati apena kawererera tonse nda Malawi tonse tikuona zimene zikuchitikazi komano sakhale advantage ya wina wake foto alanja china chake ukamba za kwina kwake asapange choncho yani chabwino ndithu mmene ndimene tachezera ndi anthu ena akuno ku Machinga Blessings ndathokoza ndikhulupirira amene onso ndi maganizo awo amene alibe umboni makamaka ngosatsimikizika za nkhani za ndalamazo eti koma mwina tingotola zomwe afuna kunenazo ndikhulupirira choncho eti ndichoncho kumene ndi chabwino ndathokoza kwambiri Blessings kuchokera ku Machinga nde tipitilire ndithu ndi nkhani imeneyi program yakulinji pano pa Wireless Times nthawi kuoneka ndithu kuti kuyenda asambo ndinakusirani funso kuti is it politically prudent for Professor Mutharika kukhala absent mu nthawi ngati inoyi imene tikuyenera anthu atsogolera ukatenga ma nomination papers andi anthu pamenenso akhala ngati kuti ankakambirana kalenkale zona kuti Mutharika akula komanso moyang'anira nkhani zokhudzana ndi umoyo zimene sindikuti ndi zimene zikuchitika komano coincidence imene iyi is it politically prudent kuti zikhale chonchi zikumbiri I think tikatenga amene moyo makhalira
masiku ano munthu umatha kugwira ntchito uli kutali mwachisanzo nyingine palotha kulumikizana ku masiti ya location imodzi. Yes. Kuli ma platform osiyanasiyana amene timatha kulumikizana, even ma interview majani timatha wina ali ku America wina ali ku Malawi, zinthu kumayenda bi background bwino. Maka kwa administration zimachitika zimene zizokha even masukulu amene zimatheka. You don't necessarily have to be kumalo kwenikweni uchitika zinthuzo, koma you can still communicate chonse kutheka. Koma noti kabwera pandale sizi kupereka chithunzi chabwino zikhanga zimapitiriza zina ndi zina maruma zina ndi ena. Chifukwa china kuti pandale ma supporters amafuna msogolero wawo zimuona. Tikaona ku DPP muona kuti Professor Arthur Mutharika amene wakonda mata adadi ndiye ndithu icon, ndi munthu ndithu tochibera, ndi munthu amene aliyese amaona kuti hope yawo ili mwa amene wawa. Ndiye zimafunika munthu awi ngati inoyi azipezeka ndithu pandale pamene kumaoneka kuti munthu yuli ali geared, munthu yali ready, munthu ali prepared, zimachita bwino kuti azioneka. Absence ngati imeneyi imapanga no reinforce no marumas kapena chikayiko chimwe cha anthu ena amakhala khaya siyamo chini ma critics zimakhanga ndikuwa kufola o support kuti akudiso sichika ndichani kapena ndinkhani zomwe zija kuti bwana wa maybe ndachikulire pano pasafuna akhale active akufuna adi akhale msogoleri kapena akukakamizidwa, zimabwetsa mafunso ngati amene wawa. Ndiye mu nthawi inoyi pamene anthu akatenga ma nomination tikawera pa nkhani ya ndale marketing kuzionesera inde inali nthawi yofunikira kuti Professor Arthur Mutharika monga asomene ali makandidate azipani zina zonse azionesa ndithu kwamba kuti inedi ndithu ndifuna ndiyimirire. Koma absence imeneyi politically imakhala ndithu ndi ma consequences ena, that is anthu amakhala akukayikira kuti akudi candidate wathu wa bwanji akapanga business yanji ku South Africa kuti zikhala bwanji, kodi afuna adayimirire kapena mwina kwakamizidwa, what is happening. So ndi nkhani yona kuti amafunika ndithu pakali pano pakhale ali active. Kwamenda kambira masiku ano umakono zimatheka ntchito kumagwidwa pa ground yoli kutali kumapereka ma instructions ma orders kalikonse kumayenda bwino mwamya. Kumano tukambira pa nkhani ya ndale kuti isi about people, it's about my followers afuna zikuona azikandi confidence kuti no as a party we are ready ndi asogolera kupita chisogolo. Chabwino mwina funso lotsiriza limene ndithu muli yankha nonse achayima komanso asambo ndikadakondo ndithu mutaliyankha funso limeneli kuti nkhani imeneyi idzatha ya age limit idzatha ingadzathe liti ingadzathe bwanji. Nkhani ya age limit imene siyitha izipitirirabe ndina ni stop chifukwa sinanga panopa tukamba ndale za democracy. Nkhani ya age mbuyo musima kambidwa kwambiri chifukwa tikaona history yathu mbuyo mu tina ndi chipani chimodzi, ulamu wa chipani chimodzi. So ulamu wa chipani chimodzi ndi ulamu wa simple, sula mulio odi ndovuta ndophweka chifukwa aliyesa mamvera jonse mwakamba kulibe ukususa kulibe chili chonse parliament imangoti yes zonse ziyende mezingayenderemo. Ndiye munthu aoneka muzubanda amatha kumalamula ndithu even atafika size zinakuti wakula maorders ake be amatinge pachi chimanji mozi unabe civil society. But now ndale zasintha panopa kuli anthu every day president umakumana ndi pressure you are bombarded with information ma critics opposition ma pressure from all corners internally muchipani chako outside. Ndiye zimafunika yokhale munthu jona kuti at least you are able to cope up with the pressures ngatamenewo. Ndiye mupezabe kuti chifukwa chili mu democracy yomweso imapanga open up for anthu ambiri kupanga participate in politics. Remember mu one party system anthu samakhala ambitious but abwana ndawo forever for life. Kuna ida anthu ali anali ambitious so afuna kupanga aspire kwa ma leaders maka at the presidential level. But now the system is open up anthu ambiri achinyamata osiyana akufuna nawo atenga nawo mbali pa nkhani za kulamula ziko. That's why we cannot debate sita chifukwa ndi anthu ambiri amene akufuna akhale pa usogoleri kuphatikizapo achinyamata. Ndi as long as nkhani isi kupangidwa sort out mupeza kuti achinyamata azipanga bepayo pressure na kuti no we want something to be done to make sure kuti space zipezeka kuti anthu tishinthana maulamuliro amenewa. Chifukwa we are now in a system yombanga open room kuna kuti aliyesa kukanda okuchindo khala leader, unlike in a one party system kume timazowa kuti ine sinika khali president ontazi kuti kuna sina khali president. But now aliyesa ndi potential and kutekera kochino kuvomereza. That's why nkhani ya age ifune safune izikhadi yukambidwabe muziko lathu muno, not just in Malawi komanso even in Africa. We are going to be discussing about this issue because it's very important for our democracy.
mwinanso kapena ningopatsirani mpata pomwepo kuti muumbe mkota ndisanapite kwa Dr. Chaima. Ndifotokozana kuti pongomaliza bwana Atupere Muluzi president wa UDF sanalakwise kufotokoza nkhani za iye ndi nzika ya dziko la Malawi. Ngati nzika ali ndi stake ali ndi interest pa zochitika makamaka officer president. Remember aliyese amene angawine chisankho chisakhala president wa chipani chake wakhaya azakhala president wa dziko la Malawi. Chifukwa ichi aliyese amene nzika dziko la Malawi kandi president kandi wampingo kandi uli chipani momwe internally kapena outside uli ndi ufulu wopanga komini zikuchitika makamaka ngazikukhuza constitution ya dziko la Malawi ngazikukhuza president wa dziko la Malawi. Ndine kuti zomwe ndakampa sonkhano zija zosalakwika ngakhale kuti pandale za competition pamakhabe ma question marks sangalephere koma ali ndi ufulu umene akambira sogwena kuti atakuyankha ngati nzika dziko la Malawi. Ndingokamba sona kuti izi zithandize zipani zathu chonde ziyenera kuchita kwanga invest pa nkhani ya political leadership azipanga invest awanya sogolera athu abali pano. Number 2 tike wakuti kuti zitachitika china chake awazatimirire koma it's like mazipani zambiri opanga investive leadership anyamata sakwapa sampata kudikira kuti basi mpaka munthu azacheka udindo kuti anyamata peze space. I think tisinthe machidwe athu andali makaba zipani tizitha ndithu kumakhala ndi asogoleri kuphunzitsa anthu kupanga mentor leaders ona kuti atati kusintha na bwino opanda vuto koma itapie zipani zathu tukakamira anthu amweyo sono zimafika nothana kuti nayeso mu even munthu mwino wake akuita kukakamizidwa sizimakhala bwino ya should work and invest makamaka pa nkhani ya leadership mzipani kuti tisamaso ya sogoleri tisamakamira munthu mmodzi kuti nzeru zingatukule ziko ndi anthu ake omweyo no we need to invest pa nkhani ya political leadership ndi imene kuwasogoleri. Chabwino ndathokoza kwambiri akuti succession plan ndithu muzipani munso ndithu ndiyofunikira kwambiri. Achaima Dr. Chaima mwina muimalize komanso poyankha funso lomwero linoti kuti nkhani imene idzatha yokhudzana ndi age limit idzatha ingathe bwanji komanso pompo mawotsiriza. Nkhani ya age limit makamaka kwambiri nkhani ya Mutharika kwa target ya age limit pakali pano ndamutharika kani meti nzetsetse kuti kuchitika chifukwa cha chisankho mwina kukana kuti kulibe chisankho nkhani sibwezi itabwera. Tikamayang'ana pandale Mutharika ni munthu wamphamvu pandale komanso Amalawi ambiri akumukonda chifukwa chake mwina kuoneka ngati kuti ndi chiopsezo koma tikati yang'ane kutha kwa nkhani imeneyi ndi nkhani yonena kuti ikhoza kutha ngati malamulo athu a dziko lino atafuna kuti awunikiridwenso ndi kukhazikitsa age limit koma ngati sipangakhale age limit nkhani imeneyi ndiye kuti sidzatha. Tikatengera maiko ena pansi pano ngati ku America kunali Joe Biden munthu wachikulire amene amafuna kupikisana nawo koma iye uja kuti asiye kupikisana nawo anamvera liwu la anthu ani chipani chake komanso anthu aku America ambiri. Ndiye ndikukhulupirira kuti pakati pano ngati kuli kuima kapena kusayima kwa Peter Mutharika pa chisankho chikubwerachi zitengera iwo Mutharika kumvetsetsa chimene anthu ankati mwa chipani chawo ndi Amalawi ambiri angathe kunena koma tikati tichite kwakakamiza kuti ayi tulani pansi udindo ya chifukwa chakuti liwu lalikulu likumveka kuchokera kwa zipani zotsutsa anthu tikhozoyikapo maganizo onena kuti pressure imeneyi ikubwera chifukwa chawo pa Mutharika koma ine ndikufuna kunena kuti ya Mutharika ayeni ache akhale pansi mozama alingalire chimene Amalawi angathe kuchipeza mwayiwo atakhala kuti akula kodi adzakwanitsa mafunso ngati amenewo. Ndikukhulupirira kuti American people adapempha Biden anamvera Biden nkusiya pansi kwapatsa mahirali mai Kamala Harris kupitiriza urgent campaign ndiye nzotheraso adafuna Mutharika kumvera chimene mwina anthu azungulira kuti atule pansi udindo akhoza kusiyiraso ngakhale anthu ena komanso tisayiwale kunena kuti tikupitako ndi kundale za alliance
ukufunika ndithu ma alliance zikhoza kuteka kunena kuti aliponso anthu ena amene ali ndi mphamvu amene angakondweretsedwe kupanga ma alliance ndiwo nkutumikiranso pansi nkutumikira dziko lino amutalikanso nkumakhala ngati mwina kasupe wanzeru ndi upangiri kuti zinthu ziyende bwino mchipani chawo. Chabwino ndi nthawi yes okay afuna nditsirize machidole kuti ndi apemphe anthu akuchipani cha DPP akhale pansi ndi amutarika ndikuti alankhule maganizo awo momveka bwino komanso atupere muluzi alankhula ngati munthu chifukwa ali ndi ufulu wawo kulankhula kutero ndesi ndinganene kuti alakwitsa pakulankhula ngati munthu koma ngati alankhula ngati chipani kapena munthu wandale amene afuna kupereka pressure izozo ndiye kulowerera. Chabwino ndathokoza kwambiri Dr. Chaima Ankhwenda Viwi ndiupatseni mpato wa mawotsiriza. Zikomo kwambiri ndimaona katikati moti na zaka mbapo zokuti and this is not in any way kupanga reflect kwa Mutharika even mziko munomu kuti asogolera adwala ndife anthu amene timadabwisa meti mapangira zinthu timakhanga very secretive so kumaso tikusangalala za kudwala kwa wina zimene sizoona chifukwa chake mwina anthu amamba kubisa komano palibe chola kuyika kunena kuti pano padwala kulandira chithandizo cha chipatala timene tizidziwa koma chifukwa ena akangonena choncho ndikuti anyamata kulandira ma 2000 mapwando ma social media mu ndikuti alemba sosakhala bwino so tipuzire kukhala anthu omapasana ulemu tipuzire anthu oti tikhoza kukambirana za atsogolera athu mosanyazitsa chifukwa ndi anthu amene Mulungu amasankha pomalizira penipeni atupere imene ambira kuyambira kuja ali ndi ufulu olankhula maganizo awo so munthu akankhula maganizo acha as long as munthu maganizo sanalankhule mofuna kupanga inji anthu ena kapena kupanga mochita ataki tilemekeze maganizo anthu ena titausisana nawo koma they are entitled to their own opinion. Ndisire pamene ndathokoza kwambiri bwana Wanda Msisya kufikiranso nthawi ina amene programu yakulinji idza kufikeni pano pa Wailesi Times ndikupempheni be ndithu kupitiriza kumvera ma programu ozona zaidi amene Wailesi yakonza posa chidapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 June 2025 takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi lero ndazuka mokwiya kwambiri poona ndi mmene ziko la Malawi likuyendera. Ziko lizikuoneka kuti tayambamo chibwana, tayambamo kusakhwima chifukwa ndi mmene mavuto alili muno Malawi. Ifeyo akulu tikanapanga zinthu zonena kuti the next generation izapeze ziko labwino, ziko la mkakanduchi, ziko loakomerana amene nthawi imeneyo zikufunikira kuti tizipange pano. Ndipo inu mavuto mmene alili tapitani ku Chipiku, muchipite ku Chipiku cha kuzomba mukaone kuti Chipiku chimene President Chakwera anagwirako ntchito nthawi imeneyo lero ayamba kugulitsa nkhuni. Ndi pamene mungaziwe kunena kuti khobwe ni khobwe, nyemba ndi nyemba, khobwe ndi nyemba sizofanana. Ziko ili laonongeka kwambiri, economy ya ziko siri bwino, kwacha siri bwino, ndalama kuitenga ndalama yambiri 100,000 kuti ukagule nayo chinthu ukoza kugula zinthu zosakwana mu jumbo ya ing'ono ijayo. Ndi pamene tikamakuuza nikunena kuti uyu Chakwera iyi waliwononga ziko ili. Ndiye pali ena achi amatama amapita kumakanena kuti boma ndilo mweri palibe kusintha boma. Akulu Malawi muno tili ndi chibwana chachikulu kwambiri, chibwana cha Mchombolende. Lero ndicheza ku chipani cha UDF komanso chipani cha DPP. Zikuoneka kuti muzipani ziwiri zimenezi muli anthu osakhwima nzeru amene akufuna kuyalusa history, amene akufuna kuyalusa mitundu, amene akufuna kuyalusa ziko. Muli ndi chibwana kwambiri ku UDF komanso ku DPP. Ndikuziwa kuti audio imeneyi ambiri akwiya nayo, koma amene amadziwa kuima pa chilungamo cheni ayenera andiyimbire foni, ayenera andilowere ku inbox, ayenera ndithokoze chifukwa ineyo lero lini ngoyima pa chilungamo. Chifukwa zimene zikuchitika ku UDF
ndi zimene zikuchitika ku DPP ndi chibwana cha Mchombolende cheni koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni ku area Sate ndikufuna ndilankhule ndi inu Amerin Yolam amene masiku apitawo munali ku Blantyre ku msonkhano wa park kumene munalonjeza ziko lonse anthu akumva ziko lonse lapansi kunena kuti sikuzachitikaso mademo azikwanje ndipo simuzalola kuti anthu azikwanje apite akasokoneze mademo ndipo ambiri munatukwana kwambiri kumunyoza Namiwa munatukwana kwambiri kumunyoza Boni Kalindo kunena kuti mafunso amene timafunsa kumene kuja tinachita kutumidwa ndi a DPP lero mwaziona kumzuzu tikamanena kuti apolisi ndi manyaka apolisi ambiri aja amene anapita kumene kujako kumaka anthu amakapanga zikwanja anali apolisi mwakhulupirira apolisi ena kuchokera pakana ku Nkhata Bay kodi mmazuwa kunena kuti pali apolisi ena ali ku neki ya MCP wa polisi tu kumapanga ndale ena pakana anafika size yomayimirira ma primaries ku MCP munthu okuti akuseva ngati wa polisi osachita resign lero anthu amene amaenda ndi zikwanje dzulo kumzuzu kufuna kuolesa anthu kuti apange mademo ndi a polisi ena ochokera pa Nkhata Bay SCO wa pa Nkhata Bay amene ondi azinzache apa Nkhata Bay asiu ojena made aosi apa Nkhata Bay kumapanga nawo mademo ndi uchisiru weni kufuna kuti tenga ziko lingatirano kumanena kuti ifeyo timasapota MCP wa polisi angasapota chipani. That is why even olo ku MBC kumukaro wako mupeza kuti ku MBC kulimanyaka okhaokha kwaona akulu okuti anayenera kuti azirerana ndikumapanga programu ya uchisiru ya propaganda ena ndutinati tikufufuzeni ndi amene simunaononga ziko ili kuliononga ta imene muli ku basi shire lines kapena kushire bus lines amene munaononga zikoli ena anungakhale madigiri yanu ndiwo kuti simunakwane nawo 10 years munangotengedwa kuti basi muzigwira ntchito kufuna kukuchitani apizi lero mkutenga maprogramu a propaganda ndikumanyoza ziko lino kumanyoza zipani za anzano ndikumachita promote mediocrity ino ndino makape kwambiri ndafuna ndikuuzeni amayi Yolamu mukamamva tango aitanani ma Burundi mucheze nawo mwafuse kuti kodi kwanuku munatha wako chifukwa chani akuuzani kuti Mahutu ndi Matutsi anayambana nkhani ing'ono wina jana kangolana pa radio kungonyoza mtundu wanzawo zinayambikatu lero maziona ma Burundi akuzunzika ali munomo Malawi ndi awamuku aberawa ma Burundi ndi Maruwandizi ndi awamuku abera zinthu zawo kumazunzika kumapanga ma business yawo anthu olimbikira anthu oziwa kucheza ndi anthu koma inuyo lero mwafika size yoma abera anthu amene ajawo ndikumatuma kuti azipanga zinthu zopusa muno Malawi izi mukuyamba izizi zomatenga apolisi ndikumavala mamasiki ndikumatenga zikwanje ndikumatumidwa ndi andale siku lina muzayambika muno nkhondo tusiya maseweratu ndemwe aona anzanu aja mutatenga zikwanje zanu si ajaso anzanu aja anakatenga zikwanje kodi zimene jazo akanakumana ziloli ja akanakumana zikanakhala bwa ndi uchisiru weni umene ukuchitika muno Malawi. Nkhani yanga ya lero ndi kuzuzula mchitidwe onunkha umene ukuchitika ku DPP komanso ku UDF. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti a UDF akufuna azitukwana a DPP komanso a DPP akufuna azitukwana a UDF pakana kufika saizi yomutukwana msogoleri wakale kunena kuti abale inu a DPP mwafika pokuti muzimutukwana Bakiri Muluzi kumanena kuti amene ujayo ali ndi zisulo musana. Are you really serious? Do you know the history yokuti DPP inachokera kuti? Chifukwa tumina ambiri inu mwangobadwa simukuziwa history and ineyo sindikuonapo reason yonena kuti nkhani imene ijayo wangulankhula atupere kwawo kuntaja kunena kuti president Mutharika wakula
sana tukwanetu anafika saizi onena kuti timawalemekeza imene jayo ndi right yache komano simu ininso a DPP simukanapita so kukabwezera fire kwa fire kukathimisa moto ndi moto nzaje. That is a mistake. Dafuna nene kunena kuti mwina lero Bakiri yo waphweka koma Bakiri ndi tate. Bakiri ndi amene anapangisa zothekazo kunena kuti DPP ikhalepo. Kupanda Bakiri kumutenga Bingu Mutharika ndi kumuyika mu chipani mwache. Ine sindikukhulupirira kuti Malawi muno tikanakhala ndi DPP. Ayi, andi iniyo a DPP ngati panali munthu amene munati muzimulemekeza kwambiri anali Bakiri Muluzi. Andi sindikudziwa kunena kuti kodi pate hierarchy yanu mmapangana zotani chifukwa mwambo wa Zulu uja unali ukangolandira ma certificate amene anayenera kulankhula kumene kujako anali a secretary general ndi kuwazusa a vice president ya Southern Region. Chopitira pene paja ndikumakala zimene ja ndikumakala mwa mukupsya mtima kumakhala ngati bufuna muzimenyana ndi anthu. Yeah, you need to lower the political temperature. Ndani watu weni inu wa UDF, ndani wanu si DPP. Inu wa DPP, ndani wanu si UDF. Ndani wa Malawi muno Malawi mofuna kunena machilungamo chake ndija imachudwa kuti MCP. Ndi president wao Chakwera, ndi ma ministers yao amene aononga ziko lino. Kungoti to anthu timafuna tisayima ime pa chilungamo. Inu a DPP simukana menyana ndi a UDF. A UDF simukatukwane ujeni Peter wa Mutharika. Inu a DPP simukatukwane ujeni uyu Bakiri Muluzi. Usawi chani. Inu zona iniyo nditu mukaime nditu musonkhana kumaka mutukwana Bakiri Muluzi kumana kuti aba iwe ukuyendera ndodo olo Bingu yo anati azuke sagwesa msozi. Bingu anati azuke sagwesa msozi ndi chibwana cheni olo munati mukafufuze mu history eni akuuza ni kunena kuti ayawo komanso alomwe ndi anthu amozi. Andi zimene mukupanga zikhaya mwachita kupepetulidwa ka MCP wakusambirane mankhwala. Andi inu a UDF ndikufuna mupite ku emergency meeting mukakambirane mukanene kuti kodi zimene zachitika zindi chani, kodi chachitisa chimene zizi ndi chani, kodi ifeyo tikupanga zinthu zowakomera Malawi. Chifukwa tunkutheka kunena kuti anthu ambiri magrocery awo amagwa chifukwa chosapanga stock taking. Nchimozi so makampani ambiri amagwa chifukwa chosapita reflect. Chimozi so kuzipani kumunayenera kuti muzikhala ndi stock taking. Mukapanga nsonkhano uja ndikupita ndikupanga postmortem. Kodi zimene talankhula pa nsonkhano zija Malawi yakondwera nazo? Kodi chikupangisa Malawi kuti azikhala ngati akuukira ndi chani? Kodi ifeyo a UDF mmene misonkhano yayamba atupere ikukoka Malawi, ikulankhulira Malawi, ikupanga zimene Malawi akufuna? The reason why timayambisa zipani is kuyimirira anthu. Koma mwina kuno ku Malawi timafuna kuyambisa zipani ndikuchita advance personal ideas and agendas. Tikuyenera tiphunzire kunena kuti pamene tikupanga zipani tikuyenera tikhale ndi ma ideas, tikhale ndi welfare manifesto imene ili ndi welfare ya anthu. Kodi chachitika ndi chani? Ndikoyamba kuti atupere apangise misonkhano nanga misonkhano ina ija bwanji samamunyoza anthu. Itu ndiye chilungamo chaketu mupite ku postmortem. Kodi direction imene tikufuna kutenga ife a UDF yofuna kukapanga mgwirizano khandi chipani china imene ndi direction yabwino? Chimozi so inuyo a DPP munayeneranso muchite reflect. Kodi kuchipani kwathuku ma agenda athu amene tikufuna tibwerere mboma ndi ati chifukwa to agenda sikutukwa natu president wakale, agenda sikutukwa natu ma opponents anu, ndipo iniyo nonse ndi ino a opposition. Does it make sense kuti a opposition okauka muzitukwanizana instead of joining hands and attack a common enemy? Because common enemy watu si Bakiri Muluzi, common enemy wanu ino a DPP si a UDF, common enemy wanu si uja wa UTM, si wa Ford, si Nankhumwa.
si Michael Owusi ndiye bola so naye mbola na madrama yemwe amene amavina yotu amalankhula zanzeru pa sonkhanotu chifukwa tinene chilungamoto Michael Owusi sanapite kukatukwana anthu pa sonkhano. Michael Owusi amangothira mfundo zache ukuni majoko wache monga amene anapangira kuzomba kuja kuti koma azimayi mwaduka bwino kwambiri ndipo mukapa semoni azimayi yanu ayi muli ndi sogolo amalankhula tu bwino. Michael Owusi has never castigated anyone, even kuchita respect amachita respect ngakhale Bakiri Muluzi ngakhale Arthur Peter Mutharika. Mwatani inuyo anyamata inu tachita ni lower the political temperature. Tachita ni lower and you need to respect. And Bakiri Muluzi is deserving respect. Utmost respect. Osakala kumamutu kwana pansongano kumanena kuti akuendera ndodo. That was too much. Inde titokoza Suleiman kuti mwapepesa, but you need to lower the political temperature. Titokoze kuti mwina mwazindikira nsanga kaya kuzindikirisani anthu kaya mwazindikira noka koma zimene zijazo you went overboard. Inetu sininyengereratu munthutu kutati kaya ni macheza naye ine sininyengerera munthu ndimangonena chilungamo pamene pajapo zinthu zalakwika mukuyenera kuti inu anthu iniyo mudziwe kunena kuti kupanda Bakiri Muluzi kumutenga bingu wa Mutharika fact to fact DPP kunalibeko. Kupanda Bakiri Muluzi kunena kuti mwina nditenge anthu hakuntundu kwanga zimene ziwakanakhala kuti Bakiri anali munthu wajera kuti ningotenga naye ine ndine muyawo wa kumachinga nditengeso muyawo wa kumachinga nditenge muyawo wa kumangochi ndiye kuti DPP kunalibe. Pomwe inu wa DPP pena bagaso mujipani mwanu mulimu anthu osaganiza ndi apa mukumanena kuti mufuna nokha mukayimirire upresident nokha mukufuna so vice president. Anthu opanda kuthokoza, anthu opanda mwayi, anthu olozedwa kwambiri inu wa DPP. Mene Malawi wafikira munayenera kuti muchite join hands. Andiso nkutheka kuti UDF akuchoka chifukwa cha ma certain individuals. Andi munayenera kuti inuyo mukhale ndithu pamozi UDF, DPP, Ford, UTM, andani anankhumwaja nonse mukhalire pamozi ndikuchita fight a common enemy. Koma inu mukufuna lero ndithu UDF muzikatukwanizana ndi DPP. Are you really serious? Mwayiwalira inuyo DPP zimene apanga UDF komanso inu UDF mwayiwalira zimene akupangira na DPP. Inu kuti ndinu ana abanja limozi mtundu umozi mmaziwa kunena kuti ayawo ndi alomwe anachokera kuti mmaziwa kuti anthu ife ndi makhazeni mukufuna muyaluse ziko chifukwa chani. Ndili wokwiya kwambiri mama wangu ndakwiya kwambiri ndi nchitiro umene wachitika zulo sinakhulupirire ya zimene zachitika zana sinakhulupirire ya mukufuna ziko likuti chani anthu atisekatu anthu akusekani chifukwa inu munachoka ku Morogwe ku 1887 ndikubwera kumadera wa Mulanje wa ndikumachola muti imenemo ena naasoka asilamu ayawo naasoka mwa mwenyemu. Ndiye chifukwa cha nsanje uyuyu muje ni mulomwe ya mampangira nkhaza nzache ndi pamene kuti ananyanyala tu muyawo uja ndikutenga anache ndikazache ndikumapita ena kuzomba ena kumachinga ena kuuje ni kumangochi. That is why mukapita kumangochi nyumba ziwiri mpeza mulomwe, nyumba zitatu mpeza mulomwe, nyumba ina mpeza muyawo kumachinga. Choncho pakana muzomba antu ife ndife amozi. Ndafuna ndichite condemn that in a strongest term kumutu kwana Bakiri Muluzi simunachite bwino. Andi zimene zizi even sogoleri wanu Arthur Peter Mutharika sanga kondwere nazo ni munthu ofasa kwambiri wokonda mtendere. Andi mwina nkhani ya migwirizano iyi zipani zina zikufuna koma muti mulepherese ndi inuyo IDPP. Kuli anthu ena amakani kwambiri malomo kuti mukonze mavuto a mujipani mwanu anthu akudandaula ma primary sana ende bwino ngati kuli kwina kumene kusana ende bwino ma primary ndi ku DPP. That is why anthu ambiri ati aime independent ndino anthu ozikonda kwambiri. Bon Kalindo the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka Park 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.